Tel, comme dit Merlin, quid ingénier autrui qui souvent s'engénie soi-même. J'ai regret que ce mot soit trop vieux aujourd'hui, il m'a toujours paru d'une énergie extrême, mais afin d'en venir au dessin que j'ai pris, un rat plein d'embonpoint, gras et des mieux nourris et qui ne connaissait l'avant ni le carême, sur le bord d'un marais égayait ses esprits, une grenouille approche et lui dit en sa langue: venez me voir chez moi, je vous ferai festin. Messire rat promit, soudain, il n'était pas besoin de plus longue harangue, elle allégua pourtant les délices du bain, la curiosité, les plaisirs du voyage, et sans rareté à voir le long du marécage. Un jour il conterait à ses petits-enfants les beautés de ces lieux, les mœurs des habitants et le gouvernement de la chose publique aquatique. Un point, sans plus, tenait le galant empêché, il nageait quelque peu, mais il fallait de l'aide. La grenouille à cela trouve un fort bon remède, le rat fut à son pied par la patte attaché, un brin de jonc en fit l'affaire, dans le marais entré, notre bonne commère s'efforce de tirer son rat au fond de l'eau. Prétend qu'elle en fera gorge chaude et curée. C'était à son avis un excellent morceau. Déjà dans son esprit, la galande le croque, il atteste les dieux, la perfide s'en moque, il résiste, elle tire. En ce combat nouveau, un Milan qui dans l'air planait faisait la ronde, voit de loin le pauvret se débattant sur l'onde, il fond dessus, l'enlève et par même moyen la grenouille et le lien. Tout en fut, tant et si bien que de cette double proie, l'oiseau se donne au cœur joie, ayant de cette façon à souper chair et poisson. La ruse la mieux ourdie peut nuire à son inventeur, et souvent la perfidie retourne sur son auteur.